Toi añárar koumor hodún manúic bidecór mazé asé, ziínolla eggúa video banai hotá hoilá, goto foru. Toi video banai íbar mazé kessú maincór zikir ókkol goijjí. Ehón añárar koumor vision loiyóre, mission loiyóre, endilla ekkán rasta bái zailé añára Arkanor zobinot zai fariyum de. Añárar rasta sirif Arkanor zobinot zade rasta, oinno bar country mazé zade rasta no. En hoiyóre uggúa báfa sinta goijjíl de uggúa insán accíl. Íbar nam Abu Ammar Jununi, foila cúrut báippe de. Yar baade añára decólla hók faiyum, decór mazé añára hók loiyum, añára hók mari mari loiyum. En hoiyé de íba Abu Ammar Jununi. Íbattú ekkán dhoóñr ekkán vision accíl. Íbaye koumoré zinda gorí de dóilla ekkán vision loi íba accíl. Koumor fuain 95% foijjonto zinda óiye. Ar uggúa bosór der bosór baade Mastor Muhibullah buli hoiyóre fuzir mazé, kemfor mazé maincé íbaré muúntu ainné. Íbaye nize baze aiccé de no, muúntu aiyóre íbaré maincé support goríyore íbaré héndilla Amerika foijjonto foila cúrur mazé zai faijjíl de héndilla asé. Íbattú ekkán vision accíl. Añárar rasta Arkanot, añárar rasta Arkanot, oinno ekkán countryt no. Añárar rasta sirif Arkanot. Añárar hók añárar diya foribó. Añára magiyum añárar diya foribó. Héndilla ekkán íbattú vision accíl. Íbaye mariyóre loiya no. Íbaye hókor aññí magiyum, añáre hókkán de. Engori rat át dhula tákibo, baade dibo. Dile, loile, hók faile, to baade feçor mazé gola dibo, maincór feçot gola dibo diya. Héndilla hók íbaye magito de. Toi elahi íbar rasta loi, íbar rasta loi bec kom. Abu Ammaror ham óilde hók mariyóre loon, baijja baijja loon. Hók átiyar doriyóre loon. Ar uggúa inkilabor manúic uiththé de íba hók magiyóre loon. Ehón añárar koume hoódde íba Rohingya koumor leader mori giyé de íba. Rohingya koumor neta. Aññí afsús gorí, neta hoóde haré hoó faro né báiyain? Aññí aziya, ziba Moloi Saifiullah buli hoiyé, Moloi Saifullah, Saifullah na ki nam, íbar nam, aññí Moloi Saifullah. Íbar, añára Rohingyar ehón íba president, Rohingyalla ehón íba neta. Íbaye zin boyan goijjé na, beggún ekkán ekkán ki goijjé? Watch goijjé, mani sai. Íbaye hoódde, íbar ziyán ekkán addainna gór baniyóre félaiyóre giyói, duniyattú cóhid ói giyói, híbar gór yíanoré añára abbar furussat baniyum, híbar monzil, híbar moksód, híbar acá yíanoré añára fura gorí marai, ham yían gorí zaiyum. Sóhi, mogor híbaye hók magiyóre loibo hoiyé de, yáye tuáñra magiyóre loódde báiyain. Héndilla óile, hondilla íba leader? Uggúa leader mukammal óite, laçí íba mukammal óite, laçí íbar mazé matáttu ar uggúa laçí táibo, ar eddúr neilibó, te íba mukammal óibo de. Yá laçí tuáñr íba endilla, ek gira, dui gira, endilla laçí. Dui gira wala laçí loiyóre, tin gira wala laçí óile maincóre maille cúndor gorí foribó de. Te ere ek gira lefélaiyé de kiyólla? Kanunor hélaf, íba loi tin gira loi bari maille manúic mori zaibo. Ek gira lefélaiyóre kuñuroré dóñk dibolla raikké de. Te kanunor hélaf no bolla raikké de. Yáyo tuáñrar ziyán niki vision asé na, kanunor bútore goilte, kanun furussat óite, law under aite, uggúa leader bointe, tin gira ófore. Tin gira hoilé buzó né? Foila cúrur mazé íbattú ekkán mani niyot fakka ói foribó. Yar baade añára e rasta bái zaiyóre hók loiyum de. Hók mariyóre loiyum de. Añára niyot fakka, añára dec azad goríyum, ek lombor. Dui lombor mazé añára hók e rasta bái zai, endilla gorí hók loiyum diya. Añárare hók diya foribó diya. No dile mari mari loiyum diya. Ibá óilde lidaror ham. Onora kiyal gorí só. Bangladecor mazé zibá lidar uiththé, íbaye hók mari mari loiyé, ibáre lidar hoó de. Zibáre mutti tutti báñgi felaiyé, buri uggúa dáiye de íbar baf. Íte hók mari mari loiyé de, Pakistanor fouzore mari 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 loiyé de. Íbare lidar hoó de. Baade Jinna zibá accíl, Jinna hoilé Pakistanor Jinna. Jinnayo maramari diyóre mari mari loiyé de hók. Yar baade oinno oinno decór ikká kéyal gorí soó, soó kañçáiyoré. Zedún lidar duniyar mazé aiccé, hók mari mari lode. Mariyoré loi faillé íte furussat lidar óde. Loi no faillé íte addanottú mori zailé íte furussat lidar no. Ar íbar vision zodi óre, yían zodi ódde tákile añára íbaré lidar mani. Añí tuáñra ziyán hobo hoó, añí íbaré lidar no mani. Kiyólla hoilé tuáñra añáre support gorógoi no gorógoi. Íba lidar, lidar bointo sailde, lidar óito sailde. Mogor híbaye endila bit bathor mazé aigiyé de lasottún ahér zamar mazé híbaye, lal samara kutta ziín asé, lal samarar kutta Amerikar mazé, iínor hotár fanor mazé fori, iínor cokkoror mazé foriyoré, íbayó baár decót zaibo illa, zaibo illa héndila program óigil. Ar hítara cokkoror mazé fori, íbar zubanottún freedom fighter ókkolóre bura ara hoiyé. Freedom fighter ókkolólla íbar dilor mazé naforot aigiyé. Íbar dilor mazé átiyar dóriyoré ze manúiccúne hók mager, iín hodún gunda boni giyé, iín hodún hóraf manúic boni giyé íbar nozoror mazé. Te héndilla óile íba freedom fighter óre ze honó uggwá manúic hókolla larái gorér hoilé, íbare zodi óre tuñí support no gorór hoilé, tuñí lidar óiyo né? No óiyo. Tuñí yó de añárar koumor lal samarar kutta ziín asé, Tonkin kutta, Okaruddin kutta, Rezauddin kutta, Nesalin kutta, Suiman kutta, iín odde loi giyó goi. Tuñí yó. Hadde loi giyó goi de? Ziín Nusalam kutta, Daktor Yunus kutta, ziín asé, híin zendila niki bonda boni giyói, bonda hoilé, bonda hoilé no buzó falla. Bonda hoilé, bonda hoó de háre? Ze koumor bútore táki, koumor mazé táki, koumor no táke, ítare hoó de bonda. Ze honó uggwá insán koumor bútore asé, koumor gírar bútore asé, koumor gírar bútore tákiyoré, koumor góror bútore táki, koumor farar bútore táki, dec iánor bútore táki, koumor ikká hóñla naga, ítare hoó de bonda. Ítare hoó de ki? Íte ar zonor gaa gaa de. Añárar koumor bútore uggwá maincé zodi Mogor tabbe goille, ítare ar zonor gaa gaa de tolla, íte tabbe. Endila zodi añárar koumor bútore Israilor tabbe boni zaile, ítara Israilor tabbe. En koum. Yá yó lal samara kutta ziín asé, iín zeto dilla Nesalin kutta, Mesalin kutta zeto dilla asé, baad decór mazé lal samara kutta, iín beggún tabbe, iín beggún dalal, iín beggún bodda bodda jasus ókkol, bodda bodda ekkán ekkán vision loiyóre ítara gúredde dalali goríbolla, dalalir mouka tuwade. Ehón zodi dalalir mouka fai, enkele lal samara dalali goríyóre ítara zindigi fona gorí felaibo. Zendila Musator dalal, Musator vision loi duñre. Yá yó lal samara kutta ókkol iínor vision loi duñre din, añárar Rohingya koumor lidar kualar din. Híinore añára lidar no mani, añí no mani, hás goríre. Añár nozoror mazé ó insán uggwá lidar, zibáye honikiyór dalali no goré, honikiyór bondagiri no goré, honikiyór fudagiri no goré, ítare hoó de lidar. Te zibá mastor Muhibullah mori giyói, tuáñra cacúk goríyóre, challenge gorí hoi faribá né, hítara lal samara kutta ókkolor bondagiri no goré buli? Hoi faribá né? Añí hoiddí, zibá, íbar aijja bosór, íbar ekkán moijjé de cóhidor din. Héndila dinor mazé añí VDP íba neelaidde. Tuáñra hoódde íba ekkán vision accíl, íbattú ekkán mission accíl, íbattú ekkán héndila monzil accíl, monzile moksód foijjonto zaibolla ekkán niyot accíl. Íbattú monzil accíl yián sóiyi. Mogor híba zaibar agottí híba arekkán decór mazé settlement óibolla kucíc goijjé de yián tuáñra hoi faro né? Toi, taajub ke mamala. Hondila lidar íba, tuáñrar félai zargói diba, tuáñrar lidar né? Ar híbare ze insán gune plan gorí Bangladecor sorkar loi, RSO loi miliyóre maijjé, híin odde aijjó tuáñra sobut gorí no faro. Mastor Aibare tuáñra dóriyóre ziyól golai faijjó né? Íballa tuáñrattú engori muhábbot óiye dé. Íbar hamoré tuáñra theliyóre loi zor buli hoór. Uggúa burá manúic íbar zagar mazé aiyóre dhaktor Zubair hoódde íba guzori guzori táikke. Íbaré tuáñra honodin ejlasor mazé dhakiyóre ekkena gorí mocora mazé dó no bobor. Tuáñra né íbar visionoré thañi loi zodde. Ar hodún ar eddái, ítar fuzzí ainde. Ítar vision ore loi zar buli horat tar, bad di cúm madi. Tuáñra ne vision ítar gole zodde. Hé? Oinno decór mazé settlement bolla ekkana gorí hotábattá zanile ekka gorí mouka faile mattor gúri gúri dógoi refugee ttu. Moloi ókkole more maitto aiccé, dóitto aiccé, en goiyóre. Hodune zargói. Ar ARSA ye maitto aiccé, hodune zargói. Engiri engiri tuáñra ne vision falodde bái. Híbattún, íba mukammal leader no. Íba original añárar koumolla uggúa kayed boni no faribó. Tuáñra manor en hoilé 90% maincé no manibó. 100% maincé no manibó. Añí hoidde hotá yián loi. Mukammal leader hon no. Mukammal azadilla, zindigilla azad óiba de tuáñra. Azadi faiba de. Azadi engori ore loiba de. Azadi endilla goille fa de. Héen hoó de íbare hoó de leader. Abu Ammar zodi mori giyé en hoilé, tuáñra híbare yó mukammal leader giya gorí no fariba. Abu Ammar addanottú felaiyóre Bangladecór kúle ze dóra hái giyé de, tolla íba zabar en to azad de kúle aiccé en hoilé, iya dóra hái de en to zodi íba zodi oinno ekkán dece zargói en hoilé, íba ar ekká sinta no goré en hoilé, íba Dhaktor Yunus boni zabi. Nurus Salam boni zabi. Buzí faijjó né? Tui Dhaktor Yunus de Nurus Salam no boinno, Bogouda no boinno. Bogouda hoó de dourare. Ze cylinder óiyore dagó ítare hoó de Bogouda. Abu Ammar zodi eddúr mazé ziyólor bútore zodi ore koumor fikir gorí gorí zodi mori zagói, en hoilé añárar koume foila cúrur mazé muúntu foto aníbo diba Abu Ammaror foto. Ere hono Mastor Muhibbullar foto no aibó. Mastor Muhibbullah ye koumolla ham no goré. Dolal háibolla ham goijjé de. Dolal tiañ faiyé mottor ítara ekká hoó lagai de. Buzí faijjó né? Hé? Mastor Muhibbullar fuain de. Baár decót dolal tiañ no há buli song gorí faribó né? Mastor Muhibbullah ye balat baár decóttu dolal tiañ no há buli song gorí faribó né? Mastor Muhibbullah lla bisar sór, insaf sór. Na, hosúr no goró de moiccódunore dóri dóri ziyól mari diyó. Dóri dóri ore fáñci dibo laiyo, dóri dóri guli fire gorí diyó. Tajuk. Ín añára beggún dekkí. Allah ye añáráre beggún dehá bái. Añárar zibonor mazé añára ín dekkí de. Nakkor mazé insán uggúa zodi mojbur ó, hoddoi tákile ítar babutai hór hotá hoiyé de, íte yó maitto accíl en hoiyére ítare basa diyo. Tuáñra zodi sóiyi zodi ore Mastor Muhibbullar zodi leader mano en hoilé tuáñrar bul. Tuáñra Mastor Muhibbullar zedún back history asé, ínore tuáñra kiyal gorí saiyó na. Íbaye hondilla hondilla message ókkol moribar agottú nelaiye. Íba né leader? Hé? Uggúa leader e gura fuaindor dilla gorí clip no nela. Gura fuaindor dilla gorí. Edin uggúa gura fuare RSO dalal buli hoiyóre interview loiya. Ítar gura fuaite, fol sol fuaite. Te híte clip ín bair gorí diye. Yá íte America settle mager hor. Settlement mager hor. Te héndilla ari, Mastor Muhibbullah same to same héndilla. Dar ke dilla. Fuaitar kahani yá edin uggúa, giya, o DBR news sala de. Ítar ere uggúa interview loiya edin. Debin nala uggúa fua, Tumbrur fua, ere Tumbrur Lawer fua. Te hítar kahani zendilla, Mastor Muhibbullar kahani endilla. Te endilla roi tákile, ela tuáñra zodi ore nizor koumolla ham gorór en hoilé, nizor koumolla endilla kessú gorór en hoilé, sinta goró de hotá. Yá tuáñra zibáre leader manor, íbar vision ore théli loi zar buli hoór. Íbar vision or mazé híbe decór hók magi magi loibo hoiyé de. Tuáñra yó magi magi loiba deri, yá tuáñra camp or mazé, refugee r mazé, ódode zodi abar héndilla gorí magor en hoilé yá 8 bosór giyé ar 8 bosór laibo. Magor en hoilé 8 bosór ó no dibo. Añí buzí de. Añí tuáñrar hélaf video banaidde no. Añí to tuáñrar boyan yián fúniyóre afsús zahir gorí de. Hók magile no de. R2P, R2P ki tuáñra sino no bazi ól? Ó Rohingya bái añí. Mottú tajuk lage de Allah billah R2P r hotá hoilé. Mui nize bazi. R2P r fúañti somaj zindigi goijjóm. Zindigi hoilé buzó no tuñí. Beça beçir dormiyanor mazé zendilla zindigi sole, héndilla soille de. Buzó né? Ziín R2P haré hoó de hoór né? Ek decóttu 1000, 2000, 5000, 6000 engiri engiri fous loi, Lebanon or mazé Ekkán border or mazé, baade uçe giya Nigeria mazé, endilla aró bout decor mazé asé, Lebanon or mazé uddani Israel or mazottu border or mazé diye. Here Malaysia ttún R2P giye. Tui tarattú añí fusár gorí de, R2P ki goré de? R2P mazottu engori tiyai táke de hoó de. Itará maitté óile tuáñra no maijjó. Itará maitté óile tuáñra no maijjó. En hoó de. R2P e guli dóriyóre tu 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 no sola en hoó de. Keén no goré? R2P e tuáñralla zan no dibó. R2P zar din tuáñrar dilla manúic, tuáñrattún aró kimoti manúic, itará tuáñralla buliyóre zan no dibó. Tuáñralla beggúnottún aró safety, beggúnottún aró R2P bodda, nizor koumor tupi ziba asé iba. Hé, koumi tupi ibare. Ibare ki hoó de? Añárar koumi tupi ibare buli hoó de. Nizor bái, nizor baf, nizor fua, inore R2P héen hoó de. Tuáñra nizor góre support no goríyore, ar uggúa magor, ar zonottú hók magor. To tuáñra hondilla goríyore, tuáñrare leader buli hoiyore, leader or tokkar mazé signboard diyore, engori leader or photo mazé tuáñrare lagaiyore, koume tuáñra mori zaile tuáñrare engori salute maitto né? More ekkána goríyore yián ekká gorí hoó só. Uggúa leader mukammal hoóñtto de. Bana híyanor mani gán eddu tuáñra no buzó. Tuáñra Pakistanor mazé bura manúic ibare, Jinnare, photo mazé diyore aijjó foijjonto engori rakó. Iba sóiyi leader de tolla, be leader hoó de ine lagile hók mari mari loi de, en hoó de. Loiyore decor azad gorí dahái. Bangladecot uggúa accíl. Ibare yó endilla goríyore, ya Bangladecot me itar photo dóre ekkán edde no rakó. Kiyólla, itar fuain ende golot goijjé. Leader e sóiyi goijjé. Itar fuain ende bafor ham iyanore golot estemal goijjé. Yá yó, ziba niki Mastor Muhibbullah asé, íba kessú ham sóiyi goijjé, mogor fuain ende de bíça nac gorí félaiye, uldaiyore fun mari diye Rohingyare. Te hítar maincé leader manibo né? More ekkána gorí cúndor gorí buzaiyore hoiyó na ba aijja. Tuáñra zodi mor video sóor engori, añí tuáñrare dilottún respect gorí. Añí refugee mazé asé de moloi ókkol, alem ókkol, mastor ókkol, añí hítararlla honodin helaf video no banai. Añí dilottú respect gorí. Mogor yiánor mazé tuáñrar añí against, tuáñrar helaf. Kiyá hoilé, tuáñra nize baza diya video mazé hoódde, añárar kayed buli ba, añárar hondilla kayed? Íte añárar koumore uçó, gúmottu uçó, decor azad gorí giyé hoilde né? Ze insán goi gúmottu uçó, gúmottu uçó, dec azad gorí giyé, héen hoóde ibare hoóde kayed. Ze honó uggúa insane añár hók no dile, añí mari mari loiyum de, héen hoóde ibare hoóde kayed. Hoilé cúrur mazé hoiyé de ibare. Añár hók añáre no dile añí baijja baijja loiyum de, dec iyanottu honikka no zaiyum, dec iyanot mori zaiyum de, iyanot mazé cóhid ói zaiyum de, héen hoóde ibare hoóde kayed. Ítare hoóde decor zinda dil insán. Mastor Muhibbullah ye hín goijjíl né? More ekkána gorí cúndor gorí buzái hoó na ba aijja. Mastor Muhibbullah ye bík maigge de, dholar thiañ maigge de, more hórat de, more bát de, more dhail de, more fiañs de, more tel de, engiri engiri hín maigge de. Tuáñra hondilla gorí ore Mastor Muhibbullare kayed mano de ba aijja. More ekkána gorí buzái ore hoó na. Mui buzí farom fán, molle contact gorí aiccó, mui lombor dim. Ere. More bát de. Mastor Muhibbullar vision mazé asé de, añáráre dhail hom diyé, fiañs hom diyé, tel hom diyé. Inor hodún ki accíl de, list accíl de. Zettót mazé baár decót zai faijjé, to abicce ma Amerikattú buna buna thiañ aní faijjé. Forward gorí soillé, baade eçé aiyóre inor hotá no maner. Kemfor mazé zin hodún mojlisor sáñte ítare lidar banailó, hín loiyóre sira sira ói giyói. To baade RSO ye hoódde ítare en, e thaimor mazé mari feli faillé, RSO re fana gorí felaijjum. En hoiyóre RSO ye ficottú zaiyóre gol mari diyé. Gol mari diba de Bangladec sorkar ot di feçai dua. Gol gola diyé. Gola diyóre RSA hóraf ói giyé. RSA hóraf óiyore RSA re duñrai duñrai maitté maitté RSA re ekkore hótom goilla no né. Toh ahér enjam zaiyóre ehón de RSA ye tuáñralla hók olla lorai gorer. RSA ye de en no hoó. E koum ine beci duka de. koum ine beci golot gore, koum ine beci gom no. Inolla hontá ham gorí de, ARSA tarsa báñgi felai, ezzone mikká mikká dagi no salam uddile endo no hor. Dhaktor Yunus uddile. Sinta gora foribo. Ó báiyain, tuáñra kaye tará hoiyan de no sino Rohingya báiyain. Afsus gorí hoir. Koum ibar kayet, zat ibar kayet. Accíl, yar agor zobanar mazé social mediar zobana no accíl. Hasim Razare koume beci hóraf hoó, mogor koumor kayetor bútottu uggúa kayet. Endilla hoggúa kayet eçé asé, onora nai di. Koumor hók maigge de hodún kayet asé. Hókolla lorai goijjé de hodún kayet ókkol asé. Endilla badcá ókkol guzori giyé, iíne hókolla lorai goijjíl de. Iínoré kayet hoi faribá de tuáñra. Al Jununire hoi faribá kayet. Ibá zodi bogura no bonile ibáre kayet hoi faribá. Ibá zodi eddur mazé de jelor bútottu deal gorí añí ar lorai no gorí, añí Pakistan zaiyum, oinno ekkán decót zaiyum, en hoilé mottor ibá Shehbaz Sharif boni zaibo, Nawaz Sharif boni zaibo, Dhaktor Yunus boni zaibo, Nurus Salam boni zaibo. Tetolla acá gorí buzíbar cesta goríyo. Eddur óile kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere zodi hono golti óile sudáribálla contact number ot call goríba, lombor diyum. Acá gorí bála tákiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.